Sobat Bubble, ini dia tutorial untuk menambah nama kategori pada aplikasi Bubble Android. Nah, pertama teman-teman silahkan klik gambar atau fitur garis 3 pojok kiri atas, lalu pada opsi menu master silahkan pilih kategori. Setelah itu klik tambah kategori, kemudian input nama kategori, lalu klik simpan. Maka kategori berhasil ditambahkan. Ini dia makanan. Oke, itulah tadi tutorial untuk menambah nama kategori pada aplikasi Bubble Android. Bubble.id, aplikasi kasir dan laporan keuangan terlengkap.